Welcome everybody. This is the last call to start the Exotic Bird Show. Bienvenidos sean todos. Esta es la última llamada para empezar el show de las aves exóticas. Exotic Bird Show, just in a few minutes. Everybody, come on. We almost started the Exotic Bird Show. Exotic Bird Show. Coloridas, ruidosas y espectaculares, los papagayos forman uno de los grupos más grandes e inteligentes dentro de las aves, por sus hermosos plumajes y la facilidad para imitar la voz humana. Son perseguidos por cazadores y saqueadores de nidos. Además, como si esto fuera poco, el hombre, con la necesidad de edificar, está cortando cada día más su hábitat natural, la selva. Esto ha llevado a que muchas de estas especies se encuentren actualmente amenazadas o en peligro de extinción. Estas maravillosas aves viven 60 y 80 años, anidan en viejos árboles y nunca viven solas. Siempre salen grupos muy numerosos, pero muchas veces ocasionan estragos a los soldados. Ellas se alimentan principalmente de semillas, hábitat natural. Colorful, noisy, and spectacular. Parrots are one of the largest and most intelligent of all bird species due to their ability to clearly mimic the human voice and their exotic colorful feathers. They are often caught by poachers and illegal hunters, and if this were not enough, many trees are being cut down every year for different purposes, causing this beautiful habitat. This is one of many reasons why a particular species may become endangered. This wonderful bird, they nest in oak trees cavities and never live alone. They are very sociable and live in large groups called flocks. They feed mainly on fruit, insects, and seeds. They are found on all tropical and subtropical like Central, South America, Africa, Southeast Asia, and Oceania. Fire post. I did. Y soy el encargado de conducirlo por el maravilloso mundo de las aves. Le comento que las aves estaban de vacaciones en la selva, pero recibieron la gran noticia de que hoy será su primer día de clases. Welcome everybody, my name is Oscar Pérez, and I'm in charge to lead you through the world of birds. The birds were on vacation in the jungle, but they received the news that today gonna be the first day of class. To continue, let me introduce the teacher and trainer. Y para continuar, permítame presentarle a su profesor y entrenador, Roberto Delgado. And he is your representing Lilian. Want to welcome you one more time. Y llega a conclusión de Lilian, quien nos quiere dar la bienvenida una vez más. Welcome to the Battle Show. The macaws can see a base of colors, and now our friend Allen will prove it, putting back that four ring of different colors and different size in the original position. Los macaws pueden ver la base de colores, y ahora nuestro amigo Allen nos lo va a demostrar, colocando esos aros de colores y tamaños diferentes en su posición original. Vamos a leer. Number one, número dos, and now he's going to the yellow one. Good Alex. Y por último, and the last, good Alex.
Let me tell you, my friend, these birds have vocal cord like us and produce sound to communicate one another. But our friend Alex has found a different way to tell his friend that it's free time. Permítame comentarle que estas aves cuentan con cuerdas vocales al igual que todos nosotros, pero nuestro amigo Alex ha descubierto una manera diferente para decirle a sus amigos que es tiempo libre. Hagamos silencio, por favor. Silent, please. With this sound, we start the free time. Con ese sonido, empezamos el tiempo libre. In the free time, they have different game types and they have different ways to take a fun. So now, our friend Rufino want to show you how we fun in his little skateboard. En su tiempo libre, las aves cuentan con diferentes tipos de juegos y tienen diferentes formas para divertirse. Y ahora, nuestro amigo Rufino nos quiere mostrar cómo se divierte en su pequeña patineta. ¡Vamos, Rufino! Across the USA, let everybody be served like California, yeah. You see 'em wearing the badge. Okay, my friend. Now, we will have a basketball game. But remember, my friend, our team is bird. Bird get a point. Everybody gonna clap and scream. And when the trainer get a point, everybody gonna say boo! No. Only boo for him. Only boo. Boo for him. Clap for bird, okay? Only boo. Tendremos un partido de básquetbol. Recordando con ese equipo es el de las aves. Donde las aves anotan un punto, todos vamos a aplaudir. Pero con el ser el perdedor, mejor dicho, el entrenador, vamos a hacer un boo, ¿ok? Un gran boo para él. ¡Empieza el juego! El perdedor tiene algo. Everybody say. Eso es, ¿no? Nuestro equipo usted lo sabe. ¡Sigue, vamos! Yo te busco la bola, el profesor lo tiene. Se la quita, se la canasta. ¡Eso es todo! ¿Qué te dicen? Se la suelta de vuelta, el último punto para el ganador. Porque la busca, se la quita. La vuelta. Eso es así. Jump one more time, salta una vez más. Se pelean por la bola. ¡Fíjate!